Karbi pen Dimasa aron ahut Langmili havar along adai avepin pen bang 16 apran kedam nang atum amen pen ahem asor atum aphan laso aningkan angbong sorkar pen lakh pho pho tangka kerap pajirponpo pusi Phong 16 Martyrs Day mate Langmili Black Day pu arni katalon ahut KAAC CEM Tuliram Ronghang ningje. Kedamtang ningkan 2005 aningkan Karbi pen Dimasa khei aso angbong kacharvo ahut Langmili ahavar along kopai kelangnodun pen bang 17 atum apran damnanglo. Bang 17 apran kedam nangjoi atum aphan sining pirthe ruretik chikimo ponbomji pu ajok aningkanvang setame Langmili Black Day Observation Committee pen KSA Langmili aro atum patirpi pon pen Martyrs Day mate Langmili Black Day pu talon ponbomlo. Lason thakthaksi pining anke ingdeng 16 an nanglesi kedamtang Phre niphai 8 arni Loro Plungso English LP School pathu aklam alongsi kachikimo asai dengponlo. Adap apor karlitang atum aphan melur kai pensi chikimo padoponlo. Laso aphi rat ameipi setame pangni pon pen MP Horen Sing Bey, MLA Bidya Sing Engleng, EM Roton Teron atum kachetongdun amei along alohi sarpo aman pen kachetongdun KAAC CEM Tuliram Ronghang mei along kaningje ateng ke bang 17 adai avepin pen apran kedam nang atum aphan panong ponsi ahem asor atum aphan lakh pho pho tangka bangso aningkan angbong kerap pajirponpo pusi ningjepon. Nokbepi nokbepo atum kethinang laso pirthe pen, adai avepin pen kethinang lapen ke Hemprek amen pensi kethi alanglitum, jongjung pen keso ke-un-edet le kali, Hemprek amen pen kethinang abangphu bangpi atum aphan nelitum Team Karbi Anglong ahin pen mate Karbi Anglong Autonomous Council pen lakh pho pho kejoi pilo don manglitum. Halapu kapaphidun hup Lumbajong constituency keparlo Langmili ahavar along lang me tovar pen danglok son suri akesung aputhak jongdunsi Team Karbi Anglong asong japo CEM Tuliram Ronghang arideng alanglitum pinpur alo setame pajirdun. Pherangke atum athengno Langmili Black Day Observation Committee Bijoy Kro kaningje ateng ke pini KAAC CEM Tuliram Ronghang ahin pen apran kedam nangjoi bang 17 atum amen pen lakh pho pho tangka laso aningkan angbong kerap piji pu abangke ningje thepiklo. Lapen nelitum pinpur alo along kejongdun ason anke kepapleng ponji aphan Team Karbi Anglong pen kabor-i padoponpo pusi lamchak nangpiponlo pusi ningjepon. Langmili Lorangso LP School asai hem along, along klam along, pi pusi nelitum pini laso program kedun nangkok abangke laso je kedamtang 2005, 2005 aningkan Karbi pen Dimasa laso aron thama kedokok ajoine, Phre achiklo tarik 8 nelitum Langmili ahavar same ke-ongdung bang 17 adai kavepin arat atum kethidun ajoine nelitum pini chikimo mang mang man pini kai ingdeng 16 nanglelo. Lasi pini laso amei kedokok ke lalo, lasi alangli nelitum kechepha ponvek, sir Kamal Karbi. News report, Longsodar Ingti, Karbi Anglong Live.